Anh hỏi cái gì em trả lời cái đấy. Koj thiab. Nyob zoo tus muam. Thov txim, koj lub npe li cas? Npauj los? Koj yog xeem dab tsi? Hmoob Thoj los? Koj nyob rau qhov twg? Kauj Fam los? Koj nyob rau lub zos hu li cas no? Taj Tsab. Ces koj yog kuv cov muam lawm. Nej lub tsev nyob ntawm uas pem sab hauv kev, ces koj yog kuv cov muam. Kuv yog nej cov txiv dab nyob tom hauv dej. Nej Hmoob Thoj ib yam. Koj muaj hnub nyoog li cas lawm? 10 xyoo los? Koj puas tsis kawm ntawv? Koj kawm li cas? Lớp 10 los? Koj kawm nyob rau lub trường twg? Koj kawm pem cấp phân hiệu 2 los? Zoo siab ua tsaug na. Hmo no koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Ua si los? Koj tus leej xwb los koj nrog leej twg tuaj thiab? Koj cov phooj ywg ne? Zoo siab na. Koj tsis muaj hluas nraug nrog koj tuaj los? Koj tus hluas nraug ne? Koj puas xav muaj hluas nraug? Ib ntsis txiv dab mam nrhiav tus hluas nraug koj. Koj puas nyiam tus hluas nraug ntawd? Nws mas nws nyiam koj, nrhiav nrhiav koj ib npuag ncig mam pom koj. Thov txim, nrog koj tham tham li no yom, txhob xav yam na. Ib yam uas muaj lwm hnub na yom, muaj txog tej tug phooj ywg twg xav paub txog koj los xav ntaus kev phooj ywg nrog koj, tsis hais hauv xov tooj los yog hauv Fev na yom, ces lawv xav paub txog koj, yog li tsis muaj dab tsi uas zoo ib yam cia los thov koj tus Fev na, koj tus Fev hu li cas? Thov Tim Npaus no los? Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na, yog nej leej twg tsis paub ntawv Nyab Laj no ces nej comment rau hauv zaj video hauv qab no kuv mam ua txhais lus Hmoob rau nej los kuv mam xa tus rau nej na. Tus muam koj puas muaj xov tooj? Koj tus xov tooj li cas? 0813931130. Koj hais dua ib zaug. 0813931130. Ua koj tsaug na. Tab tab kom koj lub sij hawm los txhob xav li cas na. Ua tsaug. Alo, nyob zoo tus muam. Thov txim, koj lub npe li cas? Lub npe Nkauj no. Nkauj los? Koj xeem dab tsi? Kuv xeem Xyooj. Xeem Xyooj los? Koj muaj hnub nyoog li cas lawm? 16 xyoo. 16 xyoo los? Koj puas tseem kawm ntawv? Kuv tseem kawm. Koj kawm nyob rau lub trường twg na? Kuv kawm rau lub trường Ngã Ba Kim. Ngã Ba Kim los? Koj kawm li cas? Koj kawm lớp li cas? Kuv kawm lớp 10. Lớp 10 los? Thov txim, zoo nkauj li koj, hnub no koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Kuv lam tuaj saib phub vaj nghệ giao lưu tej xwb. Koj tuaj no koj tuaj ib leeg xwb los koj nrog leej twg tuaj thiab? Kuv nrog phooj ywg tuaj. Koj cov phooj ywg ne? Phooj nyob tod. Qhov twg? Tsis hu los nrog peb tham li nyob twg? Nyob qhov twg? Nyob ntawd los? Koj xav tias hnub hmo no koj tuaj saib lawv vaj nghệ li no, nyob koj lub siab ne koj puas muaj txoj kev zoo siab los txoj kev lom zem rau koj tus kheej? Kuv muaj. Lom zem li cas? Ib yam tias koj piav txog txoj kev lom zem tias ib yam muaj hwv dab tsi, koj tuaj koj puas ntsib tau tus koj hlub hlub los tus koj nyiam nyiam na? Los yog koj nrog koj tus hlub tuaj na? Yog nrog phooj ywg tuaj xwb. Koj tus phooj ywg los? Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Tsis zoo nkauj li nej tsis tau muaj mas qau los khoom ib yam lawv tias peb cov no cov seem na. Koj puas xav muaj tej tus hluas nraug thiab na los? Xav, tab tsis tau muaj. Thov txim, nug koj ntev ntev lawm, koj nyob rau qhov twg? Kuv nyob Kauj Fam. Kauj Fam los? Koj nyob lub zos cas no? Kuv nyob npam Lis Moo. Lis Moo. Ua tsaug koj na. Tsis muaj dab tsi yom, tsis muaj dab tsi, tab sis ua koj tsaug ntau na. Foom hmo no koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nrhiav tau tus hlub koj nyiam nyiam raws koj lub siab xav na. Tus muam thov txim, thov koj tus Fev ne, koj tus Fev hu li cas? Hu Xoo Tim Kaus no. Xoo Tim Kaus los? Koj puas muaj xov tooj na? Kuv muaj. Hu cas no? 0885414136. Koj hais ib zaug dua thaub. 0885414136. Yog ib tsam muaj tej cov phooj ywg xav ntaus kev phooj ywg nrog koj nyob hauv, tsis hauv Fev, lawv pom kiag zaj video no lawv xav ntaus kev phooj ywg nrog koj no ces ua siab ntev txais tos thiab na. Ua tsaug koj ntau ntau na. Koj lub npe cas no? Hu cas no? Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj los? Koj nyob qhov twg tuaj? Tsev Tawm los? Koj muaj hnub nyoog li cas lawm? 16 xyoo los? Koj puas tsis kawm ntawv? Koj kawm nyob rau lub tsev twg na? Koj kawm li cas? Lab pes tsawg? Lab 10 los? Hmo no koj tuaj dab tsi ntawm no los? Vaj nqes los? Koj nyob kwv tub los koj nyob tso? Los? Hmo no koj tuaj ib leeg xwb los koj nrog tus hlub los yog koj nrog cov phooj ywg tuaj thiab? Cov phooj ywg thiab los? Koj cov phooj ywg tus twg tus no los? Ua cas koj pheej kawm kawm nws tas li zoo li koj tus hlub?